aki Chinese kaket Yi Ching nung ashir, shitak tenzüka maliba nungji junga tembangtsübaji meimlatsüla. No good ending can be expected in the absence of the right beginning. Iba küm ita asembuba mezüng anogo nung asenok ajak anema toktsüba temoatsü asoshi tenüngsanga bilemdi. Junga tenzükbaji tesadang ka inyaka tokba den kasa ta jembiba ama, iba ita takok aser tepela nung temtettsü atema tanep asenoki Tsüngrem lenisüba akangtsübaji kanga nüngdaker. Iba ita piyong tenyim balala nung nokdaker, mapatem inyaka aodang asen tajungtiba agi nendaka inyakdi aser tatem nung aseni alizüngji tongtetogo ta temulung asütsüsa nangri kanger apu südi arung ta tanep radio anga lir ajak ayongzüker.